sona de bo. YTF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Tipra Motha long live! দিতে হবে, দিতে হবে। চলবে, চলবে। Chini tini soi dopha dabi no twi chwng deputation nang thang tongo. O amchaini jwngjal wngkha Ambassa constituency no khobwi Dhalai district ni sobse jwngjal kotor wngkha chini Tripura hasteni orono kotor hinmano. Tabuk o jwngjal achaimani prothom beremo chwng nukha je chini village committee election tabuk porjonto government khlaiya kho. Oro municipality council ni election, nogor panchayat ni election, jotono khlaibaikha state government. Othocho chini village committee ni election tabuk bisani upor lai thangkha, tabuk porjonto khaiya. Chwng onek dabi janokha, memorandum submit khaikha, kintu tabuk bo wngkhoya. Omo sumiya, tabuk gram oncholo chini twini belai khe obab, chini bororok twi manwngya, sal burum burum lama ma kasulai twini bagwi. Current kwrwi, tabuk current kwrwi khe chini kunu communication wngya. Current bo tabuk sal burum burum current ni obab ni bagwi chini bororok lama ma kasulaio. Office o thangwi chini bororok obehela wngo, sak nangya khlaijago. Omo simiya, kami amchaio chini mobile tower rok ekdom belai khaino tabuk network kwrwi khai tonijago. Tamni bagwi tini BJP government sao sabka saath sabka bikas. Tini ani o Dhalai jela, tini ani Ambassa kendro, tangwi tini amtwi bonchito wngtoknai. Oroni borok khe Indian ya da, oroni borok khe nagorik ya da. Tamni bagwi chwng oroni borok khe bonchito wngtoknai. Tini Dhalai jela o portika kotor kotor khe kao, oro malaria wngwi chini bororok hospital o kwlaijak, othocho government aboni kono initiative naya o bororokno chikitsa khlainani bagwi. Chwng bisi burum burum o Dhalai jela ni osusto ni khobor chwng porto portika media, electronic media nugo. Kintu government tini chup. Oro tini MP tongo Rebati Mohan Tripura. Bo nije obohelito. Bo nije kendro tai state o khomota tongmani yagulo bo, bo nije se tini koi maya. Tai bo omo simiya. Oro Porimol Debbarma khoroksa MLA tongo borom gwnang. Bo o kendro ni, o kendro je tamo obab wng tong, tamo jonogon rok tamo osubida wngwi tong, bo mo nainani dorkar tongmani, kintu tini borok kebo chini Tiprasani obab obijogno bo naiya. Aboni bagwino chwng Tipra Motha, tini YTF, TWF kwthalaiwi chini dophani, chini je somosya wng tongmani, chini borokni je somosya wng tongmani, omono twino chwng tini oro deputation rinai. Tini deputation o phai manjak phaikha chini Tipra Mothani central ni secretary Ati Jamatia, chini advisor committee ni vice chairperson Kajol Debbarma, tai pore chini oro Premlal Molsom zonal chairman, tarpore khe chini Khucharai Riang, tai Kamanson Halam, hingke kai tai oro chini Baby Koloi, songno khobwi Biswapati Debbarma, tai Mumita Debbarma songno khobwi kwbangma borok chwng tini oro tebo oro gathering wngkha. Ani YTF ni bishesh koira YTF ni phan tini oro jotoni kwbang nukha, tai chini TWF ni khomota bo chwng nukha. Aboni bagwino chwng sanani naio government no je jonogonni je problem tongmani nwng immediate no solve khlai ridi, wngya khai chini choba bwskango tebo wngkonai. Chwng omo simiya, chwng dakti no wngko chini village committee election khlaiwi, ai village, protiti village ni, protiti ward ni jonoprotinidhi chwngno khlai rina nungtun, oro hamkrai ni samung tangnani bagwi. Omono tini ni main chini deputation ni uddesho. Ekta ba duita seat o chini batainani kok chini borom gwnang president BK Rangkhol miyano saklai rikha, chwng joto jagano chwng challenge khlainai, Tipra Motha aboni bagwi tiyar tongo.